Mae Eisteddfod yr Urdd 2026 yn cael ei chynnal yma yn Ynys Môn. Unwaith y croeswch chi un o'r pontydd dros dyfennau i gyrraedd yr ynys, mi gyrhaeddwch chi ran reit unigryw o Gymru, lle mae'r môr yn brif gymeriad a lle mae'r tir yn frith o chwedlau ac o olion hynafol Celtaidd a Chymreig. Mae yna nifer o enwau arfordirol yma ym Môn wrth gwrs, a llwybr yr arfordir yn ymestyn dros 125 o filltiroedd. Ond un peth trawiadol am enwau Môn ydy faint o lannau sydd yma. Llandegfan, Llangefni a Llanfair Pwll dim ond i enwi rhei. Dwi wedi gallu cyfri o leia 100 ohonyn nhw. Dewch efo fi felly i gael golwg ar rai o enwau Môn. Llanddwyn. Llan yn cyfeirio at eglwys wedi'i chysegru i Santes Dwynwen, nawddsant Cariadon Cymru. Porthaethwy, neu bors yn lleol. Mae pors yn elfen gyfarwydd mewn enwau arfordirol ac yn cyfeirio at lanfa neu harbwr. Yn yr Oesoedd Canol, mi oedd Cymru wedi'i rhannu yn gymydau, ac roedd y darn yma o arfordir Môn yn perthyn i lwyth deithwy, trigolion cwmwd deithwy. Biwmaris. Enw Ffrangeg Normanaidd ydi hwn sy'n golygu morfa hardd, ac mae hi'n hardd yma. Sbiwch ar yr olygfa. Mynydd Twr. Na, nid mynydd Twr, ond mynydd Twr, fel yn Pentwr, yn cyfeirio at y pentwr o greigia moel yma sy'n codi uwch tre Caergybi. Ac ar waelod mynydd Twr mae Ynys Llawd. Llawd yn ddisgrifio'r dyfroedd tymheslog sy'n llifo rhwng yr ynys a'r mewndir. Os da chi eisiau gwybod mwy am enwau lleoedd Ynys Môn a sydd i'w sillafu nhw mewn ffordd safonol, ewch draw i wefan Comisiynydd y Gymraeg.